Hi guys, it's Shanae and welcome back to my channel, and today I'm reacting to episode 5 of Moonlight Chicken. I'm simultaneously so excited and so terrified going into episode 5, but we're just gonna see what they get up to. Before we do, however, I just want to say a quick massive thank you to all my amazing patrons and channel members. If you're interested in joining either of those for early access and uncut reactions to things like Moonlight Chicken, the links for it will be in the description below, along with my social media and my PO box. And if you want to subscribe, that's always greatly appreciated. But now, without further ado, let's get into today's video. Oh, we're gonna get a little bit of exposition on their past relationship. และนี่นะครับคือโฉมหน้าของเจ้าของสเตตัสนกที่ตื่นเช้าคือนกที่ขยันหมาตอนนี้มันอยู่นะไม่ได้เหรอไม่ต้องมาเนียนเลยไหนเมื่อวานใครสัญญาไว้ฮะว่าวันนี้จะตื่นมาวิ่งด้วยกันพรุ่งนี้ก็สายไปเสียแล้วไปรักใครนะบุลลี่เหรอบุลลี่เหรอเปล่าบุลลี่เหรอนะอ๋อจันทจีเวิร์นเนาะเวิร์นจันทจี It's so sad because it's sad to see what they had once, but also even though I personally don't like books, specifically books for some reason, lingering on past relationships. I really appreciate the fact that the show is actually giving time to their past relationships, showing that, it wasn't all bad. There's no reason to specifically hate what's the guy's name? Alan? วันนี้วันอะไรนะไม่รู้จริงเหรอไม่รู้จะโกรธแล้วนะ I really hope it's not his birthday. นะนี่เลยถ่ายรูปกันรูปอะไรอ่ะรูปวันครบรอบไง Oh, okay. ไป1 2 It's interesting. I wonder if they're gonna show us why they broke up in this episode, or if they're gonna keep it a mystery for a bit longer. Anniversary นี่มี N กี่ตัวนะ A N N 2 ตัวลืมทุกที่เลยอ่ะค่อยใช้แต่เราก็อยากใช้บ่อยๆกับคนเดิมเป็นนานๆนะเคยนะเขียน One year anniversary จะให้จำได้ไงได้ Oh, that's painful. วันนี้เร็วไปไหนอ่ะป่านนี้นะแป๊บนึงดิเดี๋ยวทำไรมาปล่อยความทรงจำของเรา Oh, that's really cute. ไปฉลองวันรอบปีแรกไหม Okay, please don't show me that. Again, as I said, it is hard for me to watch ex relationships. But yeah, I still appreciate that. That is good. Huấn,กูถามมึงจริงๆนะกูทำอะไรผิดวะกูไม่อยากคุยเรื่องนี้แล้วอ่ะรันมึงอยากให้มันเป็นยังไงมึงก็บอกกูมาดิกูจะได้ทำให้มันดีขึ้นอ่ะมึงไม่ต้องทำอะไรเลยเว้ยมึงไม่ต้องทำอะไรเพื่อกูอีกแล้วคือมึงไม่มีช้อยอื่นให้กูเลือกเลยหรอวะมึงอยากเลือกกูอย่างเดียวเลยเหรอ
อยากทรมานมึงเว้ย เพื่อกูเหรอมึงพูดออกมาได้ไงวะ ก็เพราะมึงเป็นแบบนี้ไงพอกูจะไปมึงก็บอกให้กูลองเป็นเพื่อนกันก่อนแล้วพอเป็นเพื่อนแล้วมันเป็นไงอ่ะมึงเห็นว่ามันไม่เวิร์กเนี่ยแล้วมึงคิดว่าจากแฟนเป็นเพื่อนอ่ะมันง่ายแล้วเหรอวะ ก็ใช่ไง Yeah, like that's his point, and also I do believe you can go from a romantic relationship to a friendship, but it should be from a romantic relationship back to a friendship. Number one, you need to know like where the boundaries of friendship were before the relationship started to be able to go back to it, and you need time apart from each other to like fully get over the relationship before you can attempt to have a friendship. That is me personally, like speaking from my experience. I don't think this is a healthy way to try and do it, unfortunately. กูถึงไม่อยากเป็นเพื่อนมึงไงเพื่อนก็ต้องทำแบบเพื่อนดิวะ มึงพูดคำว่าเพื่อนโดยไม่แคร์เหี้ยอะไรทั้งนั้นเลยนะ ไม่แคร์เหรอถ้ากูไม่แคร์กูจะอยู่กับมึงวะ Yeah. ก็เพราะแบบนี้ไง กูถึงคิดว่ามันพอจะมีทางที่มันจะดีขึ้นได้อะ Yeah, and this is the other thing, is both people need to be in agreement about the place where they want to go with the relationship, like whether it be a romantic one or a friendship-based one. So this doesn't seem like this seems like a recipe for this disaster, basically. มันดีขึ้นไม่ได้แล้ว แล้วมึงจะให้กูทำยังไง อยู่ดีๆมึงเดินมาบอกเลิกกู บอกว่าไม่รักกูแล้ว เหตุผลต้องตีอะไรของมึง กูไม่เข้าใจ You know, ไม่อยากฟังเหตุผลนั้นปะเหตุผลก็ตีที่มึงพูดเนี่ย yeah, sometimes it's not an excuse. ไม่ได้รู้สึกรักมึงแล้วเว้ย กูไม่อยากตื่นเช้าไปวิ่งกับมึง กูไม่อยากกินชาบูพร้อมมึง กูไม่อยากไปไหนกับมึงอีกแล้ว มึงเข้าใจปะเนี่ย แล้วกูไม่อยากให้มึงรอกูด้วยตอนที่กูอยากกลับบ้านดึกแค่ไหนก็ตาม มึงไม่ต้องมาโกรธกูแล้ว แต่กูทำไม่ได้ไง กูแคร์มึงอยู่อ่ะ มึงเห็นปะ แล้วมึงอยากใช้ชีวิตแบบไหน มึงใช้ไปเลยเว้ย ขอแค่มีกูอยู่ในนั้นบ้างไม่ได้เหรอวะ มึงไม่ต้องการแค่นั้นหรือมึงรู้ว่ามึงไม่ต้องการแค่นั้นเว้ย มึงพยายามเริ่มก่อนตลอดอ่ะ มึงทำให้มันเกินเลยตลอดที่เราเลิกกันแล้วอ่ะ อ๋อ ดีนะ พอเอากันเสร็จ ก็โทษกูอยู่ฝ่ายเดียว ก็กูทำว่าสงสารมึงไง มึงพอใจอะนะ Oh. มึงสงสารมึงอะ Yeah, this is a very unhealthy setup. They really do need to live apart from each other. And the thing is, as painful as it is, I don't want to stand here and defend Win, and I don't want to like make one person out to be more in the right than the other, because this is just too complicated of a situation to really say like this person's right or that person's right. But I think it is very hard when you've been in a relationship, you're still living under the same roof, and even though like your head knows that you're not in the relationship anymore, and you know mentally you're not in the place where you want everything that comes with a relationship, when you know you're feeling lonely or you're feeling even a moment of doubt, if the other person then tries to start something, it would be so much harder to resist than it would be if you like were not living in the same place, you have your boundaries back up, and you're in a like better place mentally to be making those decisions. ไม่เห็นปะพอกูพูดกูก็ดูเหี้ยอีกหรือมึงก็รู้ว่าเราไม่ได้ต้องการแบบนั้นเว้ย แต่กูทำเต็มที่แล้วอ่ะ กูพยายามเต็มที่แล้วจริงๆนะเว้ยแล้วสุดท้ายเป็นไงอ่ะแม่งก็เหมือนเดิมอ่ะทะเลาะกันเหมือนเดิม มึงเหนื่อยปะมึงเหนื่อยกูเหนื่อยเหมือนมึงนั่นแหละ
กูขอโทษนะกูขอโทษเหมือนกัน No, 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 no. กูจะพยายามเป็นเพื่อนกับมึงให้ได้นะ No, that's not good enough. Like, that sounds bad to say, but it feels like he's saying it in a way that still allows him to excuse slip-ups, you know, and it just, oh, this is so complicated. They really need space from each other. Sorry, I have tea because it's very cold. Okay, I do want to clarify that I am confused as to whether or not that scene that we just saw took place after the Christmas confrontation, or whether it is taking place still in the past, because to me I interpreted it as taking place somewhere in the past after they'd already broken up. Especially because their clothing doesn't seem to be the same at all. And I really hope that I'm right, because if it does take place after the Christmas scene, I will have a much different reaction to this than if it was like after they'd broken up and they're still trying to find their footing on how to handle this while still living together. You're wrong in the right time. Okay, that seems to be okay, cool, so it's not. It is a flashback. But yeah, that seems to be a reference to what they discussed in the previous episode, which is kind of concerning me. Not gonna lie, I'm still glad that this came out halfway through the season and not in this penultimate episode. เหรอ มึงอยู่ไหนวะกล้องแล้วอยู่คอนโด มึงโทรมาดึกขนาดนี้มึงโดนด่ามั้ยเนี่ยเปล่า มึงทะเลาะอีกแล้วใช่ไหม กูไปนอนกับมึงได้ปะเวิร์นว่ามึงเลิกใช้วิธีนี้เถอะวะที่ทะเลาะกันแล้วหนีแบบนี้ทุกครั้งอะห้องนั้นก็เป็นห้องของมึงเหมือนกันนะมึงโตแล้วเว้ยมึงคุยให้รู้เรื่องดิกูอึดอัดอะอึดอัดก็ออกมาทำอะไรก็เอาสักอย่าง I think มึงอยู่ด้วยกันแบบนี้มันเหมือนให้ความหวังเว้ยมันไม่จบหรอกyeah. But the thing is, like, I can agree with Gong on the fact that he needs to be decisive about it, while also saying, like, you can still have a place to sleep for the night. Just, like, this will be the final time, maybe draw that line or something like that. 'Cause, you know, this is awkward. Because on the other hand, like, probably Gong has been dealing with this for forever at this point, so he's maybe less inclined to be generous. Mom, มานี่หน่อยดิ Don't. เดี๋ยวกูทำแผลให้ No.
I'm struggling so much right now. Because it's almost, to me, it almost feels as if one doesn't know how to draw the boundaries, even though he desperately wants to. Because for one, this I would not have allowed if I wanted to start setting boundaries. Because you have to start big and almost like over the top. And then you can scale it back down once you have your bearings. But he doesn't seem to have his bearings yet. กูขอโทษนะขอโทษเรื่องไหนเรื่องที่ทำมึงเจ็บแล้วก็เรื่องที่กูทำตัวเหี้ยใส่มึงออกมาได้ในเหมือนเดิมแล้วนะไม่อะไรมึงบอกกูได้ไหมกูสู้เขาไม่ได้ตรงไหนเหรอกูตอบมึงไม่ได้หรอกเพราะกูไม่เคยเปรียบเทียบมึงกับใครเลยอะตอนมึงคบกับมึงนะกูว่าเต็มที่กับมึงกูรักมึงแค่คนเดียวเลย And it's the same แต่ตอน now นี้มันไม่ใช่หรอวะ with Jim. มึงไม่เหลือทางเลือกให้กูเลยเหรอเหมือน No, because he doesn't want you to try and convince him. กูเหนื่อยกูไปนอนก่อนนะเว้ย Maybe sleep on the couch. I get that it's not fair that you have to sleep on the couch because of the situation. Maybe they don't have a proper couch. กล้องมึงช่วยดูคอนโดมือสองให้กูหน่อยดิ Please tell me you actually sent that. I'm assuming he did. ผมขอโทษนะลุงว่างหรือเปล่าคุยกันได้ไหม It's so frustrating as well because I feel like this is the perfect excuse for Jim to close himself down again. No, respect his boundaries, please. He said face to face. ถ้าเป็นผมจะหาทางทำให้มันใช่ให้ได้ ถึงแม้ว่าจะต้องมีคนเสียใจนะ ก็ช่วยไม่ได้ลูกโลกนี้มีใครไม่เคยเสียใจเพราะความรักบ้างอะถ้าไม่เจ็บอะก็ไม่ใช่ความรักหรอก เจ็บตอน20กว่ากับเจ็บตอนใกล้40มันโคตรต่างเลยนะคุณ Depends. เหรอครับ I think it just hurts more when you're in your 40s because it feels like you don't have the opportunity to recover.
versus when you're younger, everyone kind of expects you to be able to recover. จิมวันก่อนอะเห็นเฮียซงเขาบอกจะคืนร้านแล้วเหรอ Oh, great. เขาว่าอย่างนั้นเลยเจ๊ อืม ยังไม่รู้เหมือนกันเลยอะเจ๊ จ้ะ ผมช่วยอะไรได้บ้างล่ะลูก Appreciated. เอ้าพี่ไก่ปลานั่งกินด้วยกันหน่อยดิเจ๊โจไม่เครื่องในชามนะครับ ผมว่าจะไปหาลุงที่บ้านพอดีเลยอะแล้วก็เรื่องเฮียซงอะผมคุยกับแม่มาแล้วนะ And? ถ้าลุงจะเซ้งร้านอะลุงไปยืมตังค์แม่ก่อนได้นะ ไก่ปลาไม่เอาหรอก ก็นั่นแหละกะแล้วลุงต้องพูดแบบเนี้ย So you already did it? ก็เลยนี่มาให้ Oh no. I don't know how to feel about this. แม่มีที่ดินอยู่แปลงหนึ่งเผื่อลุงจะไปเอายื่นกู้ที่แบงก์เองอะ โอ้ไก่ปลายังไม่เอาใหญ่เลย ถ้าลุงไม่เอาก็ไปคืนแม่เอง แม่บอกมา ก็เอาไปคิดดูก่อนก็ได้ ถ้าไม่สบายใจยังไงอะเดี๋ยวค่อยมาทำสัญญาก็ได้ I think that's a wise decision regardless, even if you trust them and they trust you. พี่หวนมาหน่อยช่วงนี้ยุ่งเหรอพี่ ไม่เห็นมาที่ร้านเลย นั่งด้วยกันปะไว้วันหลังแล้วกัน ที่มากับเพื่อนอ่ะ I think Gaipa is like picking up on it. ไปก่อนนะ Oy. เฮ้ยไปกินข้าวกัน I hope for Gaipa's sake that he's picking up on it, because that might lessen the hurt a little bit, because he'll have time to mentally prepare himself for it. If he were to get rejected, that was a random cut. ลูกไหนมันก็เหมือนกันป่ะลุง ถ้าเหมือนกันเราจะเลือกทำไมเล่าเวลาต้มน้ำซุปเนี่ยเขาต้องใช้ฟักที่แก่ๆหน่อย เวลาต้มนานๆแค่นี้ I kind of want. แล้วพี่หวนเขาไม่มา Yeah, thank you, Li Ming. I kind of wanted you to bring that up. ไม่รู้ว่ะตะกี้มึงไม่ถามเขาแล้ว I mean, you're the มี boss. เรื่องกันเหรอ เปล่า I'm a little bit concerned แต่ about ผม Jim. ว่าพี่หวนเขาก็ดูโอเคนะลุง มีอะไร อะไร ก็ไม่ได้มีอะไร ก็แค่บอกไว้เฉย But yeah, the reason why I'm saying this is I'm just realizing that he doesn't really have anyone his own age that he can talk to about this. At least not that we've really met. พี่ครับชานมไข่มุกแก้วหน่อยครับ โอเค เฮ้ย เอา2 แก้วดีกว่าครับพี่แป๊บก่อนนะครับ โอเค แป๊บนึงนะ เฮ้ยรีบิงกูไม่กิน It's not for you. ก็ไม่ได้จะสั่งให้ผมทำไม Is it for hot? ชานมไข่มุก2 แก้ว50นี่ครับครับ ขอบคุณครับ ผมไปก่อนนะลุง เอาเฮ้ย Are you really not gonna tell him about your friendship with Hot? That seems like an odd choice.
เฮ้ยมึงอยากเรียนคณะอะไร Oh. เชดมึงเรียนสายวิทย์เหรอ You know, it's interesting because I mentioned the phone thing earlier, but I'm not liking it because I'm scared that it might discourage him from focusing to learn sign language. เออ แม่มึงอ่ะ เขาคงเป็นห่วงมึงนั่นแหละ เข้าใจเปล่าหืม Mm. I think it says a lot about him เฮ้ย that แต่กู he บอกไว้เลยนะเว้ย I really like that we're learning more about Hot here. ทำงานจริงๆอ่ะ สนุกไม่มีหรอก เหนื่อย It depends. เหนื่อย มึงอยากทำงานจริงๆใช่ป่ะ เหนื่อยนะ ไหวเหรอ และอย่าลืมนะคะวันนี้เรามีกิจกรรมสุดพิเศษเยอะแยะมากมาย มีรถไล่แจกแถมและวันนี้ค่ะเรามีของขวัญมาแจกกันด้วยนี่ Is that them? พี่มาสคอตน่ารักทั้งพี่กระต่ายทั้งพี่หมีนะคะมาให้ทุกท่านได้ถ่ายรูปกันด้วยโอ้โหน่ารักมากๆเลยนะคะอ่ะแล้ววันนี้นะคะหมดรอบของพี่มาสคอตแล้วอ่ะน้องๆบอกมือให้พี่มาสคอตหน่อยค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ น้องเอาแบบประชาชนมาเปล่า เข้ามาครับโอ้โหโคตรร้อนเลยอ่ะ เฮ้ย มึงโอเคเปล่า Oh my word, why do they look so cute? อ๋อ ขอบคุณครับ So endearing, oh my word. เฮ้ยตีบิงทำไรอะพี่ ทำงาน I just realized they're sneaking out of the house again. Why did that take me so long to realize and figure out? อร่อยไหม I'm pretty sure Gwen is picking up on something here. It's pretty hard to พี่ miss. เวิร์นนี่ฮาร์ดฮาร์ดเขาจะเป็นคนหูหนวกนะพี่ ฮาร์ดพี่ ชื่อ สวัสดีครับ แล้วเป็นไงมาไงอ่ะทำไมมาทำงานที่นี่อ่ะ ก็เห็นพี่ที่โรงเรียนเขาหาคนอยู่อ่ะ ก็เลยชวนไอ้ฮาร์ดมาทำงานด้วย แก้เบื่อแถมได้ตังค์ด้วยไปเรื่องสร้างตัวเหรอ ก็เผื่อเก็บตังค์ไปเวิร์กเองอ่ะพี่ จะได้ไม่ต้องไปขอลุงอ่ะ Fair. แล้วลุงเขาไม่ว่าอะไรหรอ ไม่ว่าหรอก พี่อ่ะ ไม่เห็นไปทำงานที่ร้านเลย หายไปนานมาก I love that Lee Bang is like grilling both of them. It is interesting though because I feel like when here, without it being overly obvious, and maybe it's just because I'm
projecting. But it is kind of that situation of when you're faced with meeting someone who is deaf, who is speaking another language that you don't know, any of that, how do you include them into a conversation when you can't communicate with them? ก็ไม่รู้ดิ เห็นลุงเขาบอกว่าช่วงนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อ่ะพี่ไม่ต้องไปก็ได้คนไม่เยอะอะไรล่ะพี่คนเยอะเลยแต่ว่า Oh, that looks so nice. Heart, you're making me jealous. ดีแล้ว What did I miss? Hold on. พี่ไม่ต้องการมากเลยก็ไม่รู้ดิ เห็นลุงเขาบอกว่าช่วงนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อ่ะพี่ไม่ต้องไปก็ได้คนไม่เยอะอะไรล่ะพี่คนเยอะเลยแต่ว่าเห็นพี่ไก่ป่ามาช่วยงานที่ร้านแล้วนะดีแล้ว อ๋อถ่ายรูปให้หน่อยเด็กได้ครับ1 2 3 1 2 3 Nice. Oh, that's so cute. And I'm kind of glad that he now at least has someone in his life who knows about heart, even if it's not Jim. Ideally, I would like it to be Jim, but still. This. สวัสดีครับ ครับเอกสารครับ Oh, the passive aggressiveness, I can't deal. ไม่ทราบว่าคุณเป็นอะไรกับเจ้าของโฉนดเหรอครับ Family friend. ญาติทางไหนครับ Why? Oh my. This is probably where I start disliking Alan. Cause like this to me shows that it's not that he just struggles to maintain boundaries between himself and Win. He's now extended his lack of boundaries to his work and his profession, which is not something that I personally appreciate. คุณเซ็นเอกสารขาดไปที่หนึ่งอ่ะรบกวนเซ็นนะครับ He's so intense as well. It's very uncomfortable. เดี๋ยวผมจะส่งเรื่องให้สาขาใหญ่นะครับ แล้วถ้าไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยสเต็ปต่อไปผมจะขอเชิญเจ้าของโฉนดเข้ามาคุย ครับสะดวกนะครับ สะดวกครับ เบอร์ติดต่อตามนี้เลยนะครับ ตามนี้เลย Oh my word, why does he feel like a freaking mafia boss? That's so unnecessary. Yeah. Calm down, dude. ปากกาผม โทษที ผมตัวติดมือมา Ah! The ไม่เป็นไรครับ subtext. Oh my word, the subtext. แค่เอาขึ้นมาก็พอ Oh my word, dude. I would lodge a complaint right then and there. 'Cause this is so unprofessional. And the thing is also, like,
it sounds petty to be like I would lodge a complaint, but you don't know what, like, if he's being this passive aggressive before anything is on the line, you don't know if he will do something to sabotage the bank loan. So I would rather like make the bank aware of the potential issue and make sure that the situation is handled fairly than risk the loan being rejected, because you know you might not be able to like resubmit to try again, even if he like is found to have been messing around with things later on. So as I said, I'd hope they wouldn't villainize him, but it seems a little bit like they might. เอ้าทำไมวันนี้กลับมาเร็วได้อะอาจารย์ มึงอย่าหาเรื่องกูเลยปะเนี่ย กูถามปกตินะเว้ยทำไมอ่ะในสายตามึงกูดูเป็นคนงี่เง่าแล้วเหรอ แน่ใจนะว่ามึงไม่ได้หาเรื่อง โอเค คุยกันดี รัน ๆหึ กูถามอะไรหน่อยดิ ถ้าเกิดจะกู้เงินแบงค์เนี่ย เราใช้โฉนดคนอื่นได้ปะวะ ได้ดิ ถ้าเจ้าของที่เขายอมอ่ะ ทำไมอ่ะ คนนั้นเขาฝากมาถามเหรอ วันนี้เขาเอาโฉนดมายื่นที่แบงก์กูแล้ว ที่จริงมันก็มีตั้งหลายแบงก์นะไปเสือกมาเลือกแบงก์กู แล้วมึงคิดว่าเขาจะกู้ผ่านปะ แล้วมึงว่ากูจะให้ผ่านปะล่ะ นี่คือผู้จาดีๆของมึงเหรอวะ กูไม่ดีตรงไหน I will give him slight props for not keeping this information from Wen, the fact that he's already approached him, even though like the reason for him telling him was completely self-motivated. But I was very scared that he would like listen to what Wen had to say and use the information that he gained from Wen unknowingly against Jim as like a reason to reject the loan. กูแยกแยะได้นะ เรื่องไหนเรื่อง Are you งาน though? Didn't seem like it. ถึงเขาจะกู้ไม่ผ่านเนี่ย กูก็ชอบเขาอยู่ดีเลย When that might not have been the best way to handle it. มึงวันนี้พี่แดงกับพี่ชาติเนี่ยเขาชวนกูเข้าไปใช้งาน พวกมึงมีใครว่างไปกับกูวะ ว่างก็ได้ เดี๋ยวนะพี่แล้วเฟส 3มันเคลียร์จบแล้วเหรอ เนี่ยผมยังเห็นว่าผู้รับเหมายังเข้าไซต์ตามไทม์ไลน์เดิมไม่ได้อยู่เลยนะ ก็ใช่ดิเขาบอกว่าเจ้าของบ้านบางหลังเนี่ยแม่งเสือกเล่นง่ายขึ้นมาอีกแล้วคุยไม่ยอมจบสักทีเสียเวลาชิบหาย แต่ถ้ามานิล่าเขาจะเอาจริงๆเขาน่าจะเคลียร์ได้ปะนั่นก็ได้แหละแต่บ้าน3-4 หลังฝั่งร้านข้าวมันไก่มึงยังไม่ตกลงเลย Oh, thank goodness. พี่ แล้วถ้าเกิดไม่ได้อะไม่ดีเลยโครงการไปก่อนนะ กูมึงขึ้นโครงการไปเลยไม่ต้องรอหรอกยังไงเนี่ยเดี๋ยวพวกบิ๊กเขาก็จัดการเองแหละนี่แม่งประเทศไทยนะเว้ยปลาเล็กแม่งจะไปสู้ปลาใหญ่ได้ไงวะ Oh, don't like that. Regardless of whether or not it might be true, don't like it. ไปใช้งาน
กูลืมบอกวันก่อนนะนันมาถามกูเรื่องรูปที่มึงลงสตอรี่อะว่าใครแล้วมึงตอบไปว่าไงอะกูบอกกูไม่รู้ให้ไปคุยกันเองแต่มึงจะเอายังไงเอาให้มันชัดๆนุ้ย Yeah. กูอะช้าจะตายห่าเลิกกันแล้วบอกว่ากูไม่มีอะไรจะคุยกับมันแล้ว Yeah. But now you need to leave. แต่กูงงนะมึงเลิกกันแล้วแต่อยู่ด้วยกันเนี่ยนะ Yeah. มันแปลกๆด้วยก็มันบอกว่าเป็นเพื่อนกันได้มันโอเคอะ But that's not what you guys are เรื่อง though. เป็นเพื่อนกันได้อะกูเข้าใจมันดีเว้ยแต่มึงลองนึกภาพตามนะเพื่อนที่มาจากแฟนเก่าแล้วคนเคยกันอะต้องมาอยู่ที่เดียวกันห้องเดียวกันเตียงเดียวกัน แล้วคนขี้เหล้าอย่างมึงอะลั่นแน่ๆเลยว่ะลั่นยี่อะไรมึงกูว่าหาที่อยู่ใหม่แล้วไงกูไม่อยากคิดภาพเลยอะถ้ากูเป็นคนใหม่มึงนะถ้ามารู้เรื่องเนี้ยนอนไม่หลับหรอกว่ะ Yeah. กลับก่อน No, I actually really appreciate number one their friendship, the fact that Gong feels he can talk to Wen about this, and the fact that he is talking to Wen about this. Cause Wen does need to like think about that. It seems but also like obviously it is quite a financial burden to be moving out, and I get that because things are so uncertain between him and Jim at the moment, it might not feel like it's worth it to move out right now when he doesn't even know like if he still stands a chance with Jim. Regardless, I still think you guys need to not live together. ครับ Don't look so betrayed, like you know this is not an ideal situation. ลุงเป็นเรื่องของลุงเนี่ยไม่เป็นอะไรผมแค่ไม่อยากคุยด้วยไหนลุงบอกว่าถ้าเป็นอะไรอ่ะให้มาคุยกันต่อหน้าไงผมก็มานี่ไง That's fair. แล้วคุณมีอะไรว่ามาลุงอยากให้ผมทำยังไงอ่ะลุงบอกผมมาได้เลยนะเพราะผมไม่ต้องการอะไรจากคุณไงเว้ยผมว่าผมก็ชัดเจนตั้งแต่วันแรกอยู่แล้วนะ Yeah. See, that's what I was scared of him going back to his comfort zone. นี่ชัดเจนกว่าเดิมอีกลุงลองใช้เหตุผลหน่อยดีผมกับเขาเราเลิกกันแล้วจริงๆอ่ะเราสองคนเป็นเพื่อนกันอ่ะแล้วเขายังอยู่ด้วยกันเฉยๆอ่ะคุณจะเป็นอะไรแบบไหนกับใครก็เรื่องของคุณเลยอย่าดึงผมเข้าไปด้วยผมไม่เกี่ยวเกี่ยวดิลุงก็รู้ว่าผมชอบลุงอ่ะแล้วผมก็มั่นใจเหมือนกันว่าลุงก็ชอบผมคุณจำได้ไหมว่าผมเคยถามคำถามคุณ Yeah, this is where the title comes in. มันจะไม่มีปัญหาเลยใช่ไหมตอนนี้อะไรผมโตแล้วนะคุณผมไม่ชอบอะไรที่มันซับซ้อนแบบนี้เข้าใจนะ จิมข้าวมันไก่จานนึง This is so frustrating, cause like he's not wrong. He did set the expectation from the start. But I so badly want things to work out between them.
I do think that if this thing has any chance of working out, Jem needs to be the one who makes the next move. Because we need to know that he genuinely does want it despite his reservations. It can't just be a one-way thing. กูรักมึงแค่คนเดียวเลย แต่ตอนนี้มันไม่ใช่หรอวะกูอึดอัดอะอึดอัดก็ออกมา จะทำอะไรก็เอาสักอย่าง มึงอยู่ด้วยกันแบบนี้มันเหมือนให้ความหวังเว้ย มันไม่จบหรอก ผมเคยถามคำถามคุณว่ามันจะไม่มีปัญหาเลยใช่ไหม ทิ้งกู แล้วมาเอาพ่อค้าร้านข้าวมันไก่เนี่ยนะ เฮ้ย คุณมึงไม่ต้องเสือกวะเฮ้ยมึงใจเย็นก่อนดิวะ ตอนนี้อะไร ผมโตแล้วนะคุณ ผมไม่ชอบเลยที่มันซับซ้อนแบบนี้ มึงเลิกกันแล้วแต่อยู่ด้วยกันเนี่ยนะ มึงจะเอายังไงเอาให้มันชัดๆนะเว้ย Come on, please. ฮัลโหลลัน เย็นนี้ว่างปะมากินข้าวด้วยกันไหม No. This is where my frustration with Win is probably gonna come in, because the show just showed us that he's fully aware of what everyone's telling him. He's probably in agreement, and yet it seems like he's gonna fall into what was easy once before. มึงรู้ปะกูเริ่มกินงานตอนนั้นกูเริ่มคบกับมึงรู้ดิ ตอนนั้นที่กูเห็นมึงกินเนื้อคำแรกอ่ะกูเห็นหน้ามึงกูก็รู้แล้ว มึงไม่เคยกิน วันเดทแรกอ่ะ มึงพาไปกินเนื้อนอกเลยเลยกินทางใจหน่อยตอนที่มันก็เหลือแค่เนื้อข้างทางถูกๆแล้วนะมึงรู้ปะจริงๆกูไม่ชอบกินเนื้อเลยนะเว้ย มึงก็ไม่ต้องกินก็ได้เว้ยแต่กูเห็นมึงชอบอ่ะมึงก็เลยกินได้ แต่ตอนนี้มึงคงชอบกินไก่แทนแล้วนะ เมื่อก่อนมึงไม่ได้ขี้ไปชดแบบนี้ด้วย กูก็เป็นแบบนี้ของกูมาตั้งนานแล้วป่ะ มึงเพิ่งจะมาไม่ชอบหรือเปล่า กูบอกไอ้กล้องแล้วนะเว้ยว่ามึงกับกูเลิกกันแล้ว มึงชวนกูมาเพื่อบอกเรื่องแค่นี้เหรอ แล้ว4-5 เดือนที่ผ่านมา มึงให้ความหวังกูทำไมวะ กูผิดเองอ่ะรันลึกๆแล้วอ่ะ กูก็หวังนะเว้ยให้มันดีขึ้นเลยทุกอย่างที่มึงทำอ่ะ ไม่ใช่กูไม่เห็นนะเว้ยกูเสียใจ กูเป็นฝ่ายรักมึงน้อยลงแบบแต่กูโกหกตัวเองไม่ไหวแล้วกูถามมึงหน่อยดิ ถ้าไม่มีเรื่องคนอื่นเข้ามา เราจะมาถึงจุดนี้กันปะกูก็ถามเลยเหมือนกันว่ามึง It's pointless. ต่อให้ไม่มีคนเข้ามา มันก็คงไม่ดีขึ้นหรอกมึง Yeah. Because the problem is, like, once those things start frustrating you and you
get to the point where they're at, it's very hard to turn back. It's not impossible, but it's very hard. กูว่ากูอยากทำเรื่องนี้ให้มันชัดเจนสักทีนึงอะ เพื่ออะไรวะเพื่อที่มึงจะได้รู้สึกว่าตัวเองไม่เฮี้ยหรอ เปล่าอะไรที่กูจะได้ปล่อยมันไปสักทีนึง Yeah, because the thing is, it's not just Win who's hurting here. Alan also needs to have a chance to get over it. มันจะ I ทนอยู่กับ don't คน know ที่ if เขา that's ไม่รัก squeaking ทำไมวะ noise. ก็นะครับ เดี๋ยวขอเติมผ่านให้นะครับ ไม่ต้องแล้วครับ Yo! Again, the subtext. They're just hitting me with all the subtext. Oi. Beautiful shot. ไม่จะฝืนทำร้ายกันเลยอะไร No, the next thing that needs to go is the house key. เป็นเพื่อนกันจริงๆสักทีนึง Props to Alan's actor. กลับไปก่อนได้เลยนะ I've seen him in quite a few things before, but he's really doing a good job here as well.พี่เล้งยืมมอไซค์หน่อยนะครับ เอาไปดิอย่างนู้นอะ แล้ววันนี้ไม่ไปบ้านดาบเหรอ อ๋อทำงานเสร็จแล้วอ่ะ เดี๋ยวไปทำรายงานบ้านในโน่นอ่ะ ไปแล้วนะ เฮ้ย เดี๋ยวหลีเติมน้ำมันให้ด้วยนะจ๊ะหลีน้องรัก โอเคครับ ค่าอะไรวะลุง ค่าน้ำมันรถมึงไง ที่ลีมิงมันยืมรถมึงไปใช้อ่ะ โห ถ้าใครเอานี่เฮี้ยนะลุง เฮ้ย เดี๋ยวลุง ถือว่าเป็นค่าผ้าอ้อมเด็กแล้วกัน Okay, but then you better actually do that. มีเงินน้อย แล้วพาแพลวไปอันเดอร์ซาวด์ยัง ไม่ลาหรอกลุงเปลือง เด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายก็เลี้ยงเหมือนกันหมดอ่ะ แต่โตมาให้มันเลือกเพศของมันเอง ถึงเวลาทำไม่ได้อย่างที่มึงพูดแล้วกัน Like, I appreciate the sentiment, but the reason for it is I can't help but find it a little bit funny, even though obviously it's quite sad that he feels like he can't afford to do something like that if he wants to. เป็นทอมใครเขาสนกันนะลุง ใครหาเงินได้มากกว่าชนะเว้ย Ah, that's also true, unfortunately. หรือใครมีความสุขกว่าก็ชนะแล้ว แล้วลุงอ่ะ เมื่อไหร่จะมีความสุขกับเขาสักที Everyone is just out to corner Jim in this episode, and I'm kind of here for it. Oh, that's so sweet.
that's a beautiful view. ไว้พามาบ่อยๆแบบไหนวะ I thought he was sending voice notes, which I was so confused by, but the just like sound to text makes more sense at least. Sorry. ปกตินะสำหรับกู Just อะ me being so dumb. I love that the blue and the red is kind of included in their colors as well as in Jim and Wynn's. Oh no, why am I scared? Okay, at least I like practicing a little bit instead of just outright going on the road. Yeah, no, that was not. Oh no. And how do you explain that to the parents? And now there's like insurance that's needed on Leng's bike. Oh, this is a mess on so อยู่ไหน many เนี่ยลุงก็ตามหามึงอยู่เนี่ย levels. อยู่โรงพยาบาลอะพี่ ฮะ มอไซค์มันล้มอะ เอ้าไอ้เหี้ยแล้วมึงเป็นไรปะเนี่ย ผมไม่เป็นไรพี่ แต่ไอ้ฮาร์ดอะ ฮะ มึงพายหายไปด้วยเหรอแล้วนี่แม่มันรู้ยังเนี่ย Not yet. Oh, great. You can't just drop the phone on Leng. โหลไอ้ผีผีกูเนี่ยโหล Like, it would have been one thing had. Oh no, I just realized something else, but let me just finish my first thought. It would have been one thing had they known that Hart was leaving the house, but they don't even know that. And now he's injured, and I just realized that they're both underage, so technically they shouldn't be driving. And he's a police, like Hart's father's a police officer, so he might get in trouble for that as well. This is just not framing Li Ming in a good light, which is so unfortunate because he's not like a troubled kid or something like that. เล่ามา I
เล่ามา ผมขอโทษครับ ผมผิดเองอ่ะ ผมพาฮาร์ดเขาไปขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะแล้วเสียหลักล้ม แต่ไปโรงพยาบาลมาแล้วครับ ไม่เป็นไรมาก So frustrating because he also ตอน can't. ฮาร์ดขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะ I'm just realizing how like absolutely frustrating this is as well because Hart obviously doesn't know what's being said. He can't like chip in to tell his side of the story, and the parents aren't making an effort to include him at all. ฮาร์ดก็หูหนวกนะ ป้าครับ คนหูหนวกก็ขี่มอเตอร์ไซค์ได้ครับ Oh, I didn't even think of that being like a แต่ป้าไม่เคยอนุญาต yeah. เรื่องเก่ายังไม่ทันหาย เรื่องใหม่มาอีกแล้วนะ ผมขอโทษแทนหลานด้วยนะครับ ไอ้ลีมิงมันทำอย่างนี้ได้ยังไงวะ ก็ฮาร์ดขออ่ะ พูดได้แล้ว มันบอกว่าอยู่บ้าน ยังอีก No. Okay, like this might sound bad, but I am gonna be a little bit harsh on Jim in this moment because this is a mistake that I often see parents make. You need to present a united front in front of them. You can sort out your own issues later on. อีกแล้วนะ เห็นฮาร์ดเขาเป็นใบ้อะจะพูดอะไรก็ได้เหรอ ไม่อะครับป้า ป้าไม่รู้อะครับ คนหูหนวกเขาไม่ชอบให้เรียกเป็นคนใบ้อะเขาแค่หูหนวก ไอ้ลีมิงกูบอกให้หยุดพูด Oh, I wasn't aware of that. ก็ไม่จริง Okay, อะลุง กูบอกให้หยุดพูด noted. She doesn't even know. She เขาบอกคุณป้าไม่รู้อะไรเลยอะ the fact that it seems like she hasn't even tried to learn sign language. เขาอยากมีชีวิตแบบคนอื่นบ้างอะไม่ใช่อยู่แต่บ้านแบบเนี้ย แม่ไม่รู้จะ Oh, this is painful. พูดอะไรอ่ะฮาร์ดพูดอะไรอ่ะ เขาหูหนวกมา3 ปีแล้ว 3 years. At least that to me makes more sense why he's so fluent in sign language. I had thought it had been a couple of months, which I was like, wow, so he really is very dedicated to learning to be able to have already learned as much of sign language as he has. But 3 years is a very long time. Even if you're not fluent in a language by that time, you would expect that, considering the circumstances, all of them would be quite proficient in it at this point. คุณป้าไม่ยอมเรียนภาษามือเลย เขาพูดอะไร I feel bad for Li Ming because now he's just like the awkward translator at this point. เขาบอก คุณป้าอายที่เขาหูหนวก แม่ขอโทษนี่แม่ไม่รู้จะพูดยังไงดีลูก ช่วย
เถอะป้าฮัก ไม่เป็นไรคุณปล่อยลูกไปก่อน The thing is, obviously this hurts a lot right now, but it's important that this is brought up because the only way they can grow and change is by hearing what he has to say. Like, they need to know. I'm really glad he has leaving right now. But it tells you how lonely he probably felt these past 3 years. That's a beautiful shot. Oh, and that's probably all their notes. Not all their notes, but like a fair few. ทำไมขยันสร้างเรื่องนักวะ Oh, come on, Jem. Get off it. ก็อุบัติเหตุปะมันจะไม่เกิดหรอกนะเว้ย ถ้ามึงไม่พาเขาออกไปแบบนั้นน่ะ Okay. ก็มันขออ่ะ I'm not gonna say anything. Because maybe Li Ming will talk some sense into Jem. แล้วผมก็เป็นเพื่อนคนเดียวของมันน่ะ แต่มึงก็ไม่ควรพาเขาหนีออกไปแบบนั้น ลูกเขามีพ่อมีแม่นะเว้ย เกิดเรื่องใหญ่เขาจะทำยังไง ก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดไงลุง The thing is, in principle, I agree with what Jim is saying, but there's better ways to phrase that and to phrase that while being cognizant of the situation that you just saw play out. กูก็ไม่ได้ห้ามให้มึงเป็นเพื่อนกับมันนะ แต่นี่ต้องมีขอบเขตสิวะ Oh, you're projecting. ลุงจะทำแบบป้าเจตนาใช่ปะ What? มันไม่เหมือนกันไง ถ้าลุงมีเพื่อนคนหนึ่งแล้วเพื่อนของลุงไม่เคยออกจากบ้านมาเลย3 ปีอะลุงเป็นแค่คนเดียวที่พามันออกมาได้อะลุงจะทำเหมือนผมไหมล่ะ ผมโตแล้วลุง ถ้ามีอะไรผมรับผิดชอบเองได้ ครั้งหน้าถ้าเกิดปัญหาอะไรอีกอะลุงไม่ต้องช่วยผมก็ได้ That's a very ผมแก้ปัญหาของผมเอง irresponsible thing to say. Because I understand what he's trying to say, but that could really backfire, especially if Jim wasn't a reasonable person. I think it's gonna be winning. I don't know how I feel about that. Oh, that's a nice look on him. Sorry. ผมไม่มีที่นอนแล้วอะลุง Oh. Well, that's one way to approach it.
That's such a beautiful shot. Please don't end now. Damn it. Oh my word. Okay. I think, weirdly enough, this might have been one of my favorite episodes. I don't know if I'd quite put it as like my favorite episode, but there was a lot. Like, I really appreciated the unpacking of Wyn and Alan's relationship, because I think it's an occurrence that's more common than we would like to think it is. Like, people living together and staying together for far longer than it's probably healthy for them, because they don't really have another choice. Like, financial issues will often play into situations like that, and it's just, especially if you don't have your parents to fall back on, like, it's much easier if you have a secure, like, family home that is close by, for you to just be like, okay, you know, I can get out of this relationship, I can move back in with my parents, and it's gonna be okay. But if for whatever reason that option isn't there, it becomes much easier to find yourself in exactly that type of a situation. So it's just, I really appreciated the time that they took with it, and that even though there were moments where it definitely seemed like Alan was doing something that I was not happy with, he wasn't like really truly villainized. Like, he was given as much consideration as I think they could give him within the brief span of us like getting to know him, seeing everything, and the resolution of one moving out. So, I mean, obviously I don't necessarily think that this is going to be the last we see of him, but I think everything was like really well paced and played out and given the proper consideration, which I really appreciate. And then everything regarding Hart and his parents was so well handled. I just, like, it was so sad, but it was just so good to see portrayed as well. Obviously I can't speak to having ever experienced something like that, but it was just, from an outsider's perspective, it seemed like the right way for things to play out, because I think it was important for the parents to realize that this is not something that's going to change. They need to adapt, and they haven't been doing the work to adapt the way they should. So yeah, that was a really good episode. I loved it so much, and I'm looking forward to seeing how things will progress between Wyn and Jim from here on out as well. I really appreciate the fact that, side note, I really appreciate the fact that Hart and Li Ming's relationship, whatever form it does end up taking, is not being rushed, and it also feels more like situation appropriate for them. So yeah, I really like that. I'm eager to see where Jim and Wyn's relationship goes from here. I do still want to see like Jim taking some initiative from his side, because Wyn's been the one like chasing all the way, and even though like that's fine, I like to see like the give and give back, like the give, receive and give back kind of situation going on, and we haven't seen too much of that in my opinion from Jim. So yeah, anyway, I hope you guys enjoyed this reaction, and otherwise I'll see you guys again next time. 再见。